An architect, because that's my profession. Ucemania gwa kamiti ino ya mbunge igii waki na nyititemi kuma honge-ini citiganite cia waki wa nyumba kuumana muoroto wa gwetha utheri wigie niki kiracungiriria mitino ya nyumba kugwa ithie na mbere na kuongerereka guku bururi-ini na kuringana na uthuthuria uria utafanitio ni kamiti ino ihinda-ini ria mieri itandatu mithiru. Akenya matanyihiire 21 ni matete mioyo yao kuumana na mitino ino. Tariki 30 mweri wa kanana mwaka uyu nyumba ya gorofa 5 ni yagũire mwena wa Gacie kaunti-ini ya Kiambu na kũraga andũ 3, na tariki 3 mweri wa kenda nyumba ĩngĩ ĩrĩa yakagwo mwena wa Kino o kaunti-ini ya Kiambu ikianjĩrĩria kugwa no igicoka kumomorwo ni ataaramu, na tariki 26 mweri wa kanana oro mwaka uyu andu kenda ni mateire mioyo yao riria kirini ya nyumba ya gorofa 14 yageragia kurutwo thutha wa mwako kurika mwena wa Kilimani guku Nairobi. Ino ari o mitino itatu tu hari ingi miingi iria ihanikite riu gukigia na kiuria kia no ugondereire wira-ini wake. You would find that a building has been designed, done to the standards, then the owner either out of greed or lack of safety for others, they decided to add other floors. That has actually been one of the major. Then there is also inadequate maintenance. Kwaga unyitaniri gatagati ka honge iria cihokeirwo uigirĩrĩki wa kuhitukia miako ni undu ungi wiyumiriria ri gitumi gia gutiga mwanya wa miako itakinyanirie ikiro kuhitukio, na ningi aria makuruhanagio na kwaga kiariro wira-ini wao na gucungiriria mitino ino matithuthuragio na ihenya uria gubatie. This purposes of seeing how we need to put our synergies together, because sometimes you may do your work but somewhere else part of the what you call it, part of the conveyor belt, the chain, yeah, may stop somewhere without getting to the end. Icio na twagi gukorwo tukifocus muno horo wa investigation, twagi gukorwo tukirora kihonia ya kaundu kau gatigathi na mbere na kuhanika. Ni gukoretwo na muhuhu wa tiri wa kaunti ya Nairobi ndungihota kunyitirira nyumba ina makiria ma gorofa 4, na ati nyumba iria cikiritie uraihu ucio ciaya gukorwo gwati-ini wa kumomoka, no muhuhu uyu ni uteaniirio riu. Ikuruta instance 90% ya miako ira turona kuu miako yo ti approved, ndiarorio ni engineer, no gwako yakitwo na yakitwo kiudu oko ni food yagetu ati wenwe jorua. We have professionals with the capacity to determine the quality of the soil before foundations are designed that will carry that particular building to the extent that can support its entire weight, including external forces like earthquake or wind. Kuma mwaka wa 1990 gukoretwo na mitino ya nyumba citanyihiire 100 kugwa, na andu matanyihiire 200 ni makuite mitino-ini iyo, na Kenya igwetetwo gutongoria mitino-ini ino thiini wa gitaro kia Afrika ya irathiro. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Gujiri.